A lu ai manap, kabu hpa kamung kaja, mungga pinra kaw na yawng hpe bai shakram dat ai. Dahpawt gaw, Galati laika daw kaba 3 kaji 1 kaw na 6 laman rawng ai kaw na anhte wenyi n-gun atsam jawm la ga. Ga baw hku na gaw lam hkum yit, ngu ai ga baw hku na anhte jawm myit sa wa ga. Galati laika daw kaba 3 kaji 1 hpe hti na nngai. Angawk angak re ai Galati masha ni e, wudang hta jen da ai Yesu Hkristu hpe nanhte a myi man e dem shakap dan sai me, nanhte hpe gade e hkalau kau myit ta? Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Ya ndai kaw hti dat ai shaloi e, kasa Pawlu gaw ram ram ndai pawt ai nsen manaw rawng ai, angawk angak re ai, ngu ai ga si hpe lang da ai. Rai jang, ndai gaw hpa baw majaw ngu ai mabyin hpe anhte loi mi yu yu ga, ngu jang e, kasa ni a prat, shawng daw de gaw Yuda htung hkan ai, Yuda amyu ni, jep ai tara hkan ai ni chyu sha, Yesu Hkristu hpe kamsham nna, shanhte gaw hpung de wa ma ai. Ndai hpe maigan amyu ni gaw gara hku mu mada ta nga jang e, ndai Hkristan ngu ai gaw Yuda nawku htung hpe sharai ai uhpung langai re, ngu hku na sha mu ma ai. Bai, ndai kasa ni a hpang daw na prat hta gaw, maigan amyu ni Hkristan bai tai wa ai. Yesu hpe kamsham wa shaloi e, ndai Yuda nawku htung kaw rawng nga ai ni gaw, na hpung bai shang wa ai ni gaw, gara hku mu ai nga jang e, shanhte a Yuda nawku htung de shang wa ai, ngu na mu na kabu ai. Rai timung, ndai ni rau kanawn, rau hkawm, rau lu, rau sha re taw jang e, n bung ai lam hpe shanhte mu taw wa. Dai majaw, Yuda Hkristan ni kau na ndai Yuda nawku htung hpe manoi ai ni gaw, maigan amyu kaw nna Hkristan tai wa ai ni hpe jep ai tara lam hkan nang na matu tsun sharin wa ma ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Hkristan tai sai Yuda ni hpe shi shadum ai. Chyoi pra ai Wenyi hkam la lu ai, ngu ai gaw, Yuda nawku htung jep ai tara hkan ai majaw n rai, Yesu Hkristu hpe kamsham ai majaw she hkam la lu ai re, ngu nna tsun sharin ya. Dai hte maren, Yuda htung n hkan ai maigan amyu ni hpe mung, shanhte mi na shanhte a tara hkan nang hkan sa nga ai majaw lu la ai n re ai sha, Yesu Hkristu a makam masham lam hta hkan nang hkan sa ai majaw, chyoi pra ai Wenyi lu la ai re, ngu nna sang lang dan ai re. Dai majaw, Yuda amyu mi rai rai, maigan amyu mi rai rai, jep ai tara a npu e taw n ra ai, Wenyi tara a npu e taw nga na matu, kasa Pawlu tsun shadum ai. Dai majaw, ndai Galati laika daw kaba 3 kaji 3 gaw, dai Wenyi hta hpa nna, galaw hpang myit htawm e hkum shan hta hpa nna, ya shangut na myit ni, ngu nna ga san san ai gaw dai re ai. Dai majaw, ndai kaw e yu ai shaloi e, Hkristan tai ai ngu gaw, Wenyi a tara npu kaw hkan nang hkan sa mat ai lam rai nga ai hpe anhte gaw myit dum ra ai. Galati daw kaba 3 kaji 6 kaw e, Abraham gaw Karai Kasang hpe kamsham wu ai rai nna, dai hpe dinghpring ai rai nga ai, shi a matu ngu ya wu ai. Abraham mung Karai Kasang hpe kamsham ai makam masham a majaw, shi hpe dinghpring ai ngu nna sawn la ya ai, nawn la ya ai lam rai nga ai. Dai majaw, ya dahpawt anhte mungga hta jawm n-gun la na lam gaw, lam n yit mat na, n dam mat na, grai ahkyak ai hku re. Ya dai ni na ahkying aten hta e anhte Chyum laika kaw na lam ni hpe e tsun nhtawm e, ndai Chyum laika buk a makam masham lam kaw na shayit kataw shangun ai lam ni mung law law pru nga ai ahkying aten re. Dai majaw anhte yu yu si si hte Madu Yesu Hkristu a makam masham a marang e sha, anhte ni mung chyoi pra ai Wenyi lu la nna asak hkrung ga ai, ngu ai hpe myit mu myit hkut kamsham nna asak hkrung hkawm sa ga law. Chyeju kaba sai. Nye a myit masin, nye a kraw lawang, nye kaw si shang wa, na a kaw n wai, na a tsawra myit, na a hkum tsup ai.